Spoštovani gospod ravnatelj, direktor Anton Česen, dragi dijaki in vsi ostali obiskovalci. Prisrčno pozdravljeni v imenu vseh nastopajočih in Jegličevega dijaškega doma. Zara, poslušaj tale vers. Veselite se v Gospodu zmeraj, ponavljam vam, veselite se. Kako preprosto, pa vendar globoko. Ja, res je. Ampak, Veronika, a ni včasih težko najti te prave radosti? Morda, ampak veš, veselje, o katerem govori apostol Pavel v pismu Filipijanom, ni odvisno od zunanjih okoliščin. To veselje je, ki prihaja od zaupanja v Boga. Pri njem pa ga ni težko najti. In kaj bi bilo lepše, kot deliti to veselje? Recimo s pesmijo in glasbo. Zato smo se nocoj izbrali na koncertu Primula, ki ga Jegličev dijaški dom Zavoda svetega Stanislava tradicionalno prireja že 10. leto zapored. Naj bo to večer glasbe, hvaležnosti in veselja, ko odložimo skrbi, odpremo srca in dovolimo, da nas glasba napolni z resničnim veseljem. Začnimo z našima prvima nastopajočima, Ivono Ali Vojvodič in Urbanom Slabetom, ki nas bosta uvedla večer s pesmijo I Will Survive ameriške pevke Glory Gaynor. Petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walking to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that simple luck. I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second you'd be back to bother me. Go, now go, walk out the door. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. I should have changed this innocent. You said goodbye. Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? You're not an I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live, and I've got so much love to give, and I'll survive. I will survive. Hey. You see me, somebody new. I'm not a chained up little person, still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. Well, now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go, now go, walk out the door. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. You choose to tell me and then tell me, say goodbye, and you think I'll crumble. You think I'll lay down and die. You're not an I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live, and I've got so much love
Čeprav nisem več fazanka, se še zmeraj spominjam prvega letnika in sem sigurna, da mnogi od vas ne poznate pomena besede primula. Vse res. Skratka, primula ali jeglič je roža. Beseda pomeni prvi cvet pomladi in naznanja ta letni čas, ki se nestrpno približuje. Tako kot narava spomladi oživi, tudi mi v tem večeru prebujemo nekaj lepega, radost ob glasbi. Prav to in še več nam bo pričarala družina Zajec, ki bo s pesmijo Tvoje ime Slovenija pokazala, kako glasba združuje najbližje. Veseliti se pomeni tudi deliti svoje talente in darove. Na odru se nam bo pridružila Katarina Pirc, ki bo svojim nastopom doprinesla k čudovitemu vzdušju tega večera. Zapela nam bo pesem islandske pevke Lofi From the Start. Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you in awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain, listening to you harp on about some new soulmate. She's so perfect, blah, blah, blah. Oh, how I wish you wake up one day. Run to me, confess your love, at least just let me say that when
confess I've loved you from the start. Ba-ya-ba-da, ba-ba-da-ba-da, da-da-da-da, ba-ya-da, ya-da-da, da-da, ya-da-da-da-da-da-da-da-da, ya-da-da-da-da-da. What's a girl to do, lying on my bed staring into the blue? Unrequited, terrifying love is driving me a bit insane. Had to get this off my chest, I'm telling you today that when I talk to you, oh Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I've loved you from the start? Confess I've loved you, just thinking of you. I know I've loved you from the start. Naslednji dve nastopajoči sta Ana Gregorčič ob spremljavi profesorice Marte Močnik-Pirc in Zala Kodrič. Ana nam bo zapela v italijanščini o ljubezni. Zala Kodrič pa nam bo predstavila svoj avtorski rap z naslovom Ne obupaj, s katerim je že leta 2023 nastopila na velikem odru Slovenija ima talent.
Ime mi je Zala in res sem ta mala, ampak dost vem in zato ti to povem. Ko si bil mali, si vozil kolo in ko si padel, bilo je hudo. A si se vseeno pobral in se pel naprej, ker živ si ostal. Zakaj je pa zdaj vse narobe, zakaj imaš tok velike tegobe? Dej ne se tak sekirat, včasih pač moraš znat blefirat, ne pusti da potrese ti svet. Če si se rodil, moraš zdaj to živet. Zdaj me pa pozorno posluši, kaj men leži na duši. Ko sem bila mala, če vse sem znala, bila sem zgovorna, pa včasih naporna. Vsi so me zmer ful crklal in iz leve in iz desne me občudval. Zmeri imela sem vse, tako moje otroštvo minilo je. Pa so se začela najstniška leta in bila sem sprejeta med dekleta. Normalno bila sem tudi kdaj tečna, ampak vedno pridna in srečna. Pa se je vse obrnilo na glavo in v temo me živet poslalo. Mislila sem, da sem zgubila vse in zdaj se mi je, da konec je. Neki dni sem ful jokala, a še zmeri sem močna ostala. Pa je postal se tok zapleten, takrat v spominu je bolj zmeglen. Ampak pa se pa že uredil in me nazaj v življenje vrnil. Zdaj spet živim, srečno v ljubezni, za večno od takrat sem kar pozitivna, v svojih čevljih čisto stabilna. Če sem se česa naučila, je to, da ne bom nikoli popustila. Ostala sem ful samozavestna in pri delu pridna in zvesta. Če mi je rata, lahko tudi tep ne skrbi, to ne bo tvoj pogreb. Če se boš iz stav pobral in si mislil, kaj boš ti tam mal, sam pazi, ljudje so doskrat nesramni. Ti deli na samo obrambi in naj ti ne pride do žuga, pa nikoli se ne počutiti krivga. Deli pa dobro sem ljudem, saj to je zdaj tok velik problem. Eni bežijo in se strelo bojijo, drugi so lačni, pa tretji drugačni. Če se boš trudil, postal boš junak in pa če boš hotel, boš skočil na oblak. Slabe stvari se vsem zgodijo, a spomina nikoli ne zapustijo in tu če se ti kaj hudega zgodi, verjemi, vse se že enkrat uredi. Ne rabiš pa vsega storiti sam, tu če si pri delu ful predan, ker nekdo priskočil ti bo na pomoč, če ne, drugi pa je mi moj doč. A misliš, da če bi se bala, bi tukaj kdaj pristala? Tile zberi ves pogum in vklopi svoj razum. Upam, da si se kaj naučil, da se noš tok zelo mučil. Ti še enkrat zakričim v obraz, noben padec ni poraz. Naslednji se nam bo predstavil ansambl ŠKG ali širokogrudnih katoliških godcev, ki nas bo popeljal v svet živahnih in pristnih slovenskih melodij. S pesmima Kam le čas beži in Nocoj je druga rekla mi bodo poskrbeli, da nihče ne bo ostal ravnodušen.
več ne boš. Fantje ne pozabijo, oken zaprez rož. Nocoj je druga rekla mi tiste tri besede, ki sem jih zaman želel slišati od tebe. Nocoj je druga rekla mi, da ima me rada. Vem, da bom te prebolel, zjutraj boš odšla. Nocoj je druga rekla mi, da ima me rada. Vem, da bom te prebolel, zjutraj boš odšla. Vem, da bom te prebolel, zjutraj boš odšla. Veseliti se ne pomeni le radosti v trenutkih zmagoslavja, ampak tudi najti mir in upanje v vsakdanjih dogodkih. Gbachova skladba Air on the G-string, ki nam jo bosta v duetu violončel zaigrala Tadej Mihelčič in Filic Tomas, nas s svojo milino in harmonijo spominja, da pravo veselje izvira iz notranjega miru. Naj te baročne melodije napolnijo naša srca z zaupanjem in naj njune strune zazvenijo v harmoniji mirnega veselja. Nocoj
Včasih se veselje skriva v najpreprostejših stvareh, spominih na dom, naravo in ljudi, ki so nam blizu. Pesem, ki ji bomo prisluhnili, govori o ljubezni domovine, občutkih pripadnosti in lepoti, ki jo lahko prepoznamo okoli sebe. In prav v tej lepoti in toplini domačih krajev lahko začutimo Božje delo. Prisluhnimo pesmi Tam, kjer murke cveto v izvedbi ansambla Nebeški zvoki, ki bo poskrbel, da danes nihče ne bo ostal brez melodije v glavi še cel teden. Za konec pa bo tradicionalno nastopila zbornica JDD. Vsi se že nestrpno sprašujemo, kaj so za nas pripravili letos. Menda nas bodo popeljali po lepotah naše domovine, od vzhoda do zahoda ali kar z Goričkega v Piran.
tih in zaspan. Že zjutraj se povsem očitno zdi, da bi bolje bilo, če ga ne bi bilo. Sama žalost, sami bivši ljudje, le še marketing in deficit srca, nobenih vicev več, še vreme je za vraga. Pa prideš ti, se nebo mi razjasni, kakor da leti, sebi sam se imeniten zdim, ko pa prideš ti, se nebo mi razjasni, čez gori ravan, si že mi pogled z Goričkega opira. Tožne misli o vsem, kar je bilo, nekaj o smislu, o minljivosti in o tem, da sem si sam največji problem. Ko pa prideš ti, se nebo mi razjasni, kakor da leti, sebi sam se imeniten zdim. Ko pa prideš ti, se nebo mi razjasni, čez gori ravan, si že mi pogled z Goričkega. Ko pa prideš ti, se nebo mi razjasni, čez gori ravan, si že mi pogled z Goričkega opira. Hvala vsem nastopajočim in vam, dragi poslušalci, da ste bili del tega večera. Naj po vseh krasnih nastopih nocojšnje sporočilo ostane zapisano v naših srcih. Veselite se v Gospodu. Veselje ni le občutek, ki pride in gre, je nekaj, kar nosimo s seboj, tudi ko se ugasne luči in se pospravijo inštrumenti. Lahko noč. In se vidimo prihodnje leto.